Hier spricht Ingemar Gustafsson aus Sandviken, Schweden. Ich möchte Ihnen gerne fröhliche Weihnacht und ein glückliches neues Jahr wünschen. Gleichzeitig danke ich Ihnen für alle Ihre Anstrengungen, die Sie im Jahre 1963 für Sandvikssägen und andere Manufakturerzeugnisse machten. Es ist ein gutes Jahr gewesen, wenn auch die Preise für gewisse Produkte uns nicht ganz die Gewinnspanne geben, die wir brauchen. Deshalb möchte ich Sie bitten, Ihre Verkaufsarbeit 1964 noch stärker auf unsere Standardtypen zu konzentrieren. Damit verhelfen Sie uns nämlich zu den großen Produktionsreihen, die eine so entscheidende Rolle bei der Niedrighaltung unserer Herstellungskosten spielen. Unsere Sorge soll es sein, Ihnen einige neue oder verbesserte Produkte anzubieten, die Ihre Arbeit erleichtern. Auf der Rückseite dieser Platte finden Sie eine kleine Kostprobe dafür, dass Sandviksägen auch unterhaltend sein können. Sie werden mir beistimmen, dass Moses Josiah fachmännisch mit seiner singenden Sandviksäge Nummer 296 umzugehen versteht. Er lebt in Englisch-Guyana und betont die internationale Note unserer Organisation. Gleichzeitig mit Ihnen lauschen jetzt vielleicht Sandviksverkäufer in Australien oder Argentinien, in Kanada oder Italien dieser Platte. Sie sind Ihre Kollegen und haben oft die gleichen Arbeitsmethoden, Probleme und Hoffnungen wie Sie. So wird diese Platte auch zu einem Neujahrsgruß zwischen allen Sandvikverkäufern über alle Grenzen hinweg. This is Ingemar Gustafsson, Sandviken, Sweden. I would like to wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. And I want to thank you for all your work with Sandvik saws and other finished products during 1963. It has been a good year for us, even if the prices do not give us the profit which we actually need. Therefore, I should like to ask you to concentrate your work even more on our standard types during 1964. Then you will help us to get the large production runs which are so vital to keep our costs of production down. From our side, we shall try very hard to give you some new or improved products which will give you more sales. When you turn this record, you will find that Sandvik saws can also offer entertainment. I think you will agree that Moses Josiah is an expert in handling his Sandvik musical saw, number 296. He lives in British Guyana, and we let him represent the international touch in our organization. Right now, this record may be played by Sandvik salesmen in Australia or Argentina, in Canada or Italy. They are your colleagues. To a large extent, they share your own working methods, your problems, and maybe your hopes. That makes this record a greeting also between all Sandvik salesmen across all borders. Ici Ingemar Gustafsson à Sandviken, Suède. Je voudrais vous souhaiter heureux Noël et bonne année tout en vous remerciant de vos efforts pour la vente ici Sandvik et d'autres produits finis en 1963. Cela a été une bonne année pour nous. Notre but a été atteint, même si les prix pour quelques-uns de nos produits ne nous donnent pas la marge de bénéfice nécessaire.
Aussi voudrais-je vous demander de concentrer davantage vos efforts sur nos types standards en 1964. De cette manière, vous nous aiderez à arriver à des grandes séries de production extrêmement importantes pour éviter une augmentation de nos coûts de fabrication. De notre part, nous essaierons de vous fournir des produits nouveaux ou améliorés pour ainsi faciliter votre travail. Au revers de ce disque, vous constaterez que les 6 Sandvik peuvent même amuser. Vous allez m'approuver si je vous dis que Moses Josiah sait manier en expert sa scie musicale Sandvik numéro 296. Il vit en Guyane britannique et peut représenter le caractère international de notre organisation. À l'heure même où je vous parle, peut-être d'autres vendeurs de Sandvik en Australie ou en Argentine ou au Canada ou en Italie écoutent ce disque. Ce sont vos collègues. Ils pratiquent souvent les mêmes méthodes de travail que vous et ont les mêmes problèmes et espoirs que vous. Ainsi, ce disque devient-il aussi un échange de vœux de bonne année entre tous les vendeurs de Sandvik, au-delà de toutes les frontières. Det här är Ingemar Gustafsson i Sandviken, avdelning MFB. Jag vill gärna önska dig god jul och gott nytt år. Och så vill jag tacka dig för ditt arbete med våra sågar och andra manufakturprodukter under 1963. Totalt sett har det varit ett bra år, fast priserna på många produkter och marknader inte riktigt ger oss de marginaler som vi behöver. Därför vill jag be dig att speciellt koncentrera ditt arbete på våra standardprodukter under 1964. Då hjälper du till att nå större tillverkningsserier som är så utomordentligt viktiga för att produktionen ska kunna pressa ner tillverkningskostnaderna. Vi hoppas också kunna ge dig några nya eller förbättrade produkter som kan öka din omsättning. När du vänder på skivan så har du ett exempel på att Sandvikens sågar inte bara ger arbete utan också underhållning. Det är artisten Moses Josiah som behandlar sin Sandvik 296 Stradivarius ganska så suveränt, tycker jag. Han bor i brittiska Guyana i norra Sydamerika.